Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla nĩ wa katano wa matukũ 20 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2025. Nĩna ũkethya na ũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Ruto na Raila kũkathĩĩa silikalĩ ya broad-based. Gachagua aithingĩlĩla Ruto 2027 no enũka. Seneta Cherargei kũkũlya silikalĩ ĩkũne mũũngũ maandamano ma matukũ 25 mwei ũũ ma Gen Z. Silikalĩ ya Masakũ kwĩkĩa mawalany'o kũthũkũma kwa vakuvĩ na sivitalĩ sya kĩmbene kwaĩlya ũiiti. Na silanga watho wake wĩenda mwaka ũngĩ ũmwe ũminũkĩlw'e kumanwa na kaũ wa Russia na Ukraine. Vilingi wa maũvoo. Nĩna ũthokya Sharon Ndinda, no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwakathĩa silikalĩ ya vamwe ila maseũvisye na ndongoi ya ODM Raila Odinga, aiweta silikalĩ nĩ ĩmwe na vai mũndũ wĩ nza kana nthĩnĩ wa silikalĩ. Nake Raila Odinga nĩwaweta kana nĩmaminie kwĩkĩa saii ya wĩw'ano wa kũthũkũma kwa vamwe na kyama kya UDA, aiweta no mathũkũmaa ĩmwe kwa ũseo wa mwene nthĩ kavindanĩ kau. Nayo ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwathingĩlĩla Ruto nĩ president wa term ũmwe. Steve Mwema nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Hata ukitusumbua, umetunyanyasa ya kutosha. Kasongo aende asiende? Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya silikalĩ no ĩmwe ya broad-based government, na vai mũndũ wĩ silikalĩnĩ mbee wa ũngĩ. Mũnyanyae Raila Odinga easya no nginya wĩw'ano ũla ODM yekie na UDA ũtetheesye kũnenga mwene nthĩ ũthũkũmi ũla waĩlĩte. We are one government. We are one government. One broad-based government. So there is no government, there is no corner that belongs to any one of you. Since the ODM and UDA signed an MOU that not only preserved the nation, but also set out a broad agenda for the creation of a people-centered, proactive, inclusive and pragmatic service delivery. Kavindanĩ kau, ũla wĩ mũnini wa mũsumbĩ wa tene Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ mũsumbĩ Doctor William Ruto kwa kũsangĩa kũng'uthũlwa kwake, ayasya maemaniwe ĩla Gachagua wambĩĩe kwĩtĩsya mwene nthĩ maendeeo. Si mimi nilikuwa naibu wake? Mimi nilikosana na yeye kwa sababu ya kufinya Wameru na Waembu na Wakikuyu. Yeye alichaguliwa na watu ya mlima 47%. Mimi nikimuuliza haki ya Wameru, anasema mimi ni mkabila. Kule kwao anapeleka empowerment. Vijana wanapewa matatu, si ndio? Wengine wanapewa bodaboda, wengine wanapewa posho mill, wengine wanapewa power saw. Hapa kwetu anapatia mtu ya soprano alete maharagwe. Ni ujinga, si ujinga? Ni ujinga, si ujinga? Wewe mtu ya soprano, hapana tumiwa na Kasongo vibaya, si ndio? Patiwa mali ya maana uletee watu ya Chuka. Hapana letea hao maharagwe, ndio tumbo yao inaguruma. Saa wale wengine wanagurumisha gari. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwakũlya Akenya ũkwatana na kwĩnũkya mũsumbĩ Doctor William Ruto vamwe na ateti ala mamũkwete mbau ũsakũaninĩ mũnene wa mwakanĩ wa 2027. Tufundishe huyu Kasongo adabu. Tutamfundisha adabu. Na tukifukuza Kasongo, wale vibaraka yake, wale wasaliti ya jamii yetu ya Meru, yule senata, wale wabunge, Kasongo akienda nyumbani watangulie. Wasaliti waende wasiende? Wasaliti waende wasiende? Gachagua ĩngĩ nĩwaendeea kũthingĩlĩĩla kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto no asumbĩka tamu ũmwe nũndũ ndasyoka kĩvĩlanĩ yĩngĩ mwakanĩ wa 2027 kwĩanana na wasya wa mwene nthĩ. Wewe Ruto! Wewe Kasongo! Wewe muongo! Wewe mwizi! Wewe mtu ya kutenga! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Seneta wa Nandi Samson Cherargei enda silikalĩ ĩkũne mũũngũ maandamano kana mĩvango na ĩmwe ya kũvangĩthya kyathĩ kya kũlilikana matukũ 25 mwei wa thanthatũ, mũthenya ũla amũika ma Gen Z maandamanie nginya myakonĩ ya mbunge na angĩ moo maũawa nĩ maovisa ma volisi. Eiweta yĩĩ nĩ ĩvango ĩvuku ya ateti ma ũlei kwĩsiũũkya kĩũteti kwĩsĩla kũingĩanĩsya amũika na silikalĩ nĩ kana kwĩyaka kĩũteti kwĩsĩla kũomboa silikalĩ. Cherargei nĩwathuthya amũika vandũ vake mose ivandĩ na kadi sya kũkũna kula nĩ kana kwĩkĩa maũvĩndũku ala mekwenda ũsakũanĩnĩ mũnene wa 2027. Benjamin Mwaka na ilivoti. Seneta Cherargei eweta maandamano kana kyathĩ kya kũlilikana matukũ 25 ma mwei ũũ wa thanthatũ, ila ivangĩthĩtw'e nĩ ũlei na mũika wa Gen Z kyumwa kĩĩ kyũkĩte, syĩ na vata nĩ kwĩthĩwa ateti ana nĩmo mena wendi wa kũvulũka ũmwe wa silikalĩ, na ii syonthe iyaĩle kwĩtĩkĩlw'a. The intention of having demonstrations or the intention of commemorating in a way has been hijacked by parochial, selfish political interest of few individuals in this country who don't want peace in Kenya. So anybody who want to revive next week any intention of reincarnating or coming up back on the streets, they will be just doing it purely for political reasons and for political expediency. And we are aware there are politicians where their careers are dead, and they want to use this event to do political resurrection, and which we will not allow them to do. Ĩngĩ Cherargei eweta maandamano aa maina ũtethyo o na ũmwe kwa amũika ma Gen Z, vala vandũ vake walũmĩlĩlya amũika nĩmaĩle kwĩyũmbany'a ũndũ vaĩlĩte kwĩkũny'a na iseso ya ũnyuvani ũũ ũkĩte wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. So I think I would want to urge the young people, wherever they are, whether they demonstrate a million times, it will not bring any meaningful change in the society. The only way, if they want to bring a meaningful change, is they should demonstrate by taking a voter's card and a national identity card, so that when elections of 2027 come, they can make their decision at the ballot. Because if you want to do any regime change in this country, or any change, there is a democratic process, and democratic process is by voting. Seneta ũũ wa Nandi noweta kana finance bill ĩla ĩvĩtũkĩthiw'e nĩ mbunge ya mwaka ũũ oyu nĩ nzeo na yĩi na koti imbya. In any case, even the finance bill that was just passed the other day, all the punitive clauses were removed, and this is one of the progressive finance bill of 2025 that has been passed, and Parliament has listened to the concerns and exemptions and reservations of Kenyans on the issue of Finance Bill 2025, even on the aspect where KRA had requested to look into even personal data while they are collecting the revenue or taxes, were removed in the Committee of the Whole in the Finance Bill. Seneta Cherargei nĩwongela kũweta silikalĩ nĩyanĩĩtye maũndũ maingĩ ma kũĩkĩĩthya ũtongoi mwaĩlu silikalĩnĩ, kũseũvya myanya ya mawĩa kwa mũika, o ũndũ ũmwe na kwaĩlya ũkwati woo. I know the police, going by the previous demonstration, they should disallow. Let the young people continue. I think the government has done. Now we have the Hustler Fund that is funding most of the youth programs, the university funding model, the intention of inculcating and incorporating young people into the meaningful and gainful employment. Even as we talk, in conclusion, personally, I have sponsored a motion on the Public Service Commission interns. And most of those interns are young people, where I'm recommending that we need to increase the stipends of 15,000 to 30,000 given to young people. And even through the Hustler Fund, we now have Nyota Fund, which is being used by the young people to do startup businesses. We have passed the startup bill, where we are proposing for tax holiday to most of the youthful enterprises. So there is a lot that we have done that the Gen Zs should not go back to the streets because most of the things we have resolved. Kuma va mũsyĩ Nairobi, ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti nĩyĩkĩĩte mawalany'o maĩlu kũthũkũma kwa vakuvĩ na sivitalĩ sya kĩmbene kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmakwata ũiiti kwa nzĩa mbaĩlu. Ũu nĩ kwĩanana na mũũngamĩi mũnene wa wodi syonthe sub-kauntinĩ ya Matũngũlũ, Cosmas Ngula Masesi, vala nthĩnĩ wa ũtũmani wa minista mũvĩanĩ wa ũiiti kauntinĩ ĩsu, Justus Kasivu, wa kũsĩĩa kũvingũa kwa sivitalĩ wa The Tala Hospital kũya Matũngũlũ. Boni Mũtĩsya nĩwatindĩla kw'o. Nĩna ĩtina wa ĩsoso ya ũvingũa sivitalĩ ũyũ, Cosmas Masesi nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũthokya ene ianda ala mena kĩeleelo kĩseo kwĩ mwene nthĩ, na mũno mũno maũndũnĩ ma ũiiti, no kana kũtetheanĩsya nthĩnĩ wa kwaĩlya maũndũ aya, na kĩeleelonĩ kya kũvikĩa ũtalo mũnene wa ene nthĩ ala methĩawa maithĩnĩka nĩ maũndũ ma ũiiti isionĩ kĩvathũkany'o. Nĩ administrator wa Matũngũlũ. Silikalĩ ya Masakũ nĩkũthokya mũno andũ onthe, investors in all fields, na tũimanenga environment ĩla conducive, kwĩthĩwa na wĩa woo wĩ laisi, na ĩndĩ ona tũitetheanĩsya o kũhandle the community nũndũ resources will never be enough. Kwoou ĩla kwethĩwa na ũvuvyo wa kĩndũ ngalĩko ĩno, ũkethĩla no matĩko ngalĩko ĩla ĩngĩ, na ĩndĩ tũima support mũno kwa nzĩa syonthe, nũndũ at the end of the day we are serving the same person. Ũla tũserve no mwala wa Masakũ, wa Matũngũlũ, na ĩndĩ ũima wa mwĩĩ nĩwĩthaa wĩ mũseo mũno vyũ mbee wa syĩndũ syonthe. Masesi kũlya ene sivitalĩ ũkwĩkĩĩthya kana nĩmaneena na mũvea ũseũvya malelũ kũthĩnĩkĩa mbanga ĩla itonya umĩlĩla ũtee kana vakuvĩ na lelũ ũyũ mũnene umĩte Kangundo kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi, kwĩthĩwa vaumĩlaa mbanga mbingĩ o matukũ kauta. Na ma encourage kana ũseo makavisit andũ ma Kenya, because this road is a national government road. Makaneenania kethĩa no mekĩwa bumps vaa ũndũ wa kũola mbanga. It's a busy road. Na ĩla vongelwa ĩndĩ kĩndũ kya mũthemba ũna ĩvetha vayũkanga. Nũseo mũno vyũ kethĩa na bumps sya kũolanga ĩndĩ speed. Ĩthĩle kwa ĩvinda yonthe no nginya twĩthĩwe twĩ proactive. Ndakĩtalĩ Nyenze nake aelesya kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũtethya ene nthĩ ala ma ũkwati mũnini, na nĩmekwĩkĩĩthya kana mavalũa onthe na maũlany'o onthe ala matũmĩkaa nĩ ene nthĩ mainethĩwa na mathĩna ĩla meũthĩnĩkĩa kana mekũiita ene nthĩ. Sivitalĩ ĩno yĩna mĩvango mĩseo mũno kwondũ wa ene nthĩ ma kĩthĩo kya Tala na ngalĩko ila syĩ karibu na Tala, nthĩnĩ wa ũtetheesya ene nthĩ. Maũndũ ala twĩ namo vaa nũndũ twĩthĩĩtwe twĩ na services mbingĩ ta inpatient, maternity care, CT scan na inpatient na operations. Mĩvango ĩla twĩkĩte nĩ kana twĩenda wĩsĩthĩa andũ onthe mena mbesa kana mate na mbesa nĩmatonya ũtetheka kwĩsĩla mĩvangonĩ ta insurance ta SHA na insurance ila ingĩ. Nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na uhusiano na county government na andũ ala angĩ me ndongoi ila ingĩ, wĩsĩthĩa nĩtweethĩa na mĩvango mĩseo ya andũ matonya kwĩtha matonya ũtetheka. Kaundinĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Waki wa silanga wa Thwake yu ũvikĩte kĩlungu kya 94.2 ĩũlũ wa 100 nĩ kana kũminwa. Ũu nĩ kwĩanana na mũandĩki mũvĩanĩ wa kĩw'ũ Samuel Alima, ũla wasya kana meenda kĩlungu kya mwaka ũmwe nĩ kana kũmina waki waw'o. Aiweta kũselew'a kũmina kumanĩtwe na kaũ ũla ũendee nthĩ ya Ukraine na kũsiĩĩa mĩio ya vata kana explosive kũetwe vaa nthĩ ya Kenya. Vengi wa AfDB ũyathana kũvotheea vala vatiele nĩ kana kũmina. Caleb Kyalo nĩwatindĩlwa Thwake na atũmbanĩsya livoti ĩĩ. Akĩneena na andĩki ma maũvoo silanganĩ wa Thwake, mũandĩki mũvĩanĩ wa kĩw'ũ mũradinĩ ũũ Samuel Alima nĩwakonany'a kũselewa kwa waki wa silanga ũũ na kaũ wa nthĩ ya Russia na Ukraine, ũla ũtumĩte ũthooa na ũeti wa mbaluti sya kũaa mavia silanganĩ ũũ kuma nthĩ isu sya nza ndwĩka vinya. 21 and a little bit of 2024, and then Ukraine war came. Ukraine war also affected us because we had, you remember, we were blasting material, and explosives come from Ukraine, so that we could not import them. So that took time also to be achieved. Yeah, and then the waiting time for the concrete, for the dam to settle. 9 months waiting for the dam to settle. Because you can't invest this dam and then you hurry it, You worry it, you put the concrete on it, and then the concrete will crack. Because as it cracks, there's a differential settlement. If it cracks, then you have lost your O na vamwe na ũu, vengi mũnene wa Africa kana African Development Bank, kwĩsĩla director wa kĩw'ũ na ũtheu Johannes Chirwa, nĩwathana kũendeea kũkwata mbau ilungu ila itiele ya silanga ũũ kũthela, akĩweta kwĩanĩwa kwa vengi ũũ nĩ wĩa ũla ũendee silanganĩ ũũ wa Thwake mbikĩa ya vau. Yes, in principle, we want projects done yesterday, because the people to benefit from this have been waiting a long time. So yes, there's always a concern when it takes long, but there are mitigating factors. As the secretary said, there are issues around safety of the dam, which need to ensure, and its integrity because of the foundation conditions. So it is also important to ensure that those are, you know, addressed adequately, because rushing to conclusion without doing that is also a major risk that we as a financier also do not want to see. So much as we're concerned that it's taken time, I think we understand the factors behind the delay and we support the approach taken. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twambĩte ũthi ũthyũmũonĩ mũnini, nĩamba ũsisya katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube. Josephat Kitati akasya, "Raila is getting old, even today he is talking about Adani, regretting why the project was cancelled." Nĩ maũvoo makonetye ndongoi ya ODM Raila Odinga kũweta kana nũkwĩlila nĩkĩ Adani yavyaĩwe ĩtheka ĩweta yaĩ ũunĩko mũnene kwa nthĩ ya Kenya. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩte na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Lilikana kũendeea kumya mawoni ma kũkonya maũvoo maitũ kwĩsĩla nambanĩ itũ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na kwĩsĩla mũtandao wa Facebook Mũtongoi TV na wa YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Nĩtũsyokethetye. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Twĩsonga na mbee nĩ kana ũmbano wa ene nthĩ ũla wĩtĩtwe nĩ mũnini wa County Commissioner wa kaunti ya Kitui, ACC John Gathongo, kĩsionĩ kya Kĩthumĩla kwa Mũtonga, Kitui West, nĩwatilĩlwa katĩ ĩtina wa ithokoo kumĩla katĩ wa ekali na athoosya ma kĩthangathĩ. Ũmbano ũũ wĩ na kĩeleelo kya kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa ũtavi wa kĩthangathĩ. Ene nthĩ ala meũleana vanene na ũtavi wa kĩthangathĩ mailasimĩka kũthi na kũtia ũtw'o ũtanamba kumw'a. Onesmus Kyalo na ĩlivoti. So ni vyema sisi wote tusikizane. Ũmbano wa kũmantha ũsũngĩo wa monyungunyĩsyo ma amwe ma ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya kwa Mumo, kĩla kĩ Kĩthumula kwa Mũtonga, Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, na ũla ũmbanĩtwe nĩ mũtetheesya wa County Commissioner Kĩthumula kwa Mũtonga John Kathongo, nĩwathela vate mawĩw'ano. Ũmbano ũũ wĩkomanĩte atavi, athoosya ma kĩthangathĩ vamwe na ene nthĩ ma kuma kwa Mumo, na ala nĩmo meũlalamĩkĩa ũtavi wa kĩthangathĩ. Ene nthĩ a kuma ngalĩko syonthe nĩmanengwa mwanya meyĩelesye no kana kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa wa mathĩna asu. vala veethĩwa na mwĩkanĩsyo wa ndeto, vala ene nthĩ ma kuma kwa Mumo mooneka me na ũthatu na kwenda atavi ma kĩthangathĩ mavinyĩwe na maikanengwe mwanya wa ũtava kĩthangathĩ ũsĩnĩ wa Kaui. Ũkw'o ndi mũndũ wa Veno Mike, ũkwenda kwasya nĩ Veno Mike. Nĩ mwene nthĩ. Nĩ mwene nthĩ. Nĩ mwene nthĩ. Yĩ. Ĩthukĩĩsye. Nĩmambĩw'a. Kwĩanana na ACC, nĩwaweta kana no mũvaka ethukĩĩsye kĩla ngalĩko no kana kũmantha ũsũngĩo, vala mooneka mate kwenda atavi na athoosya ma kĩthangathĩ manengwe mwanya meyĩelesye ũndũ methĩĩtwe maitwaĩĩsya ĩseso yĩu, na ũmwe kwa ũmwe mambĩĩsya umaalũka ũmbanonĩ ũsu na kũthi kũseũvya ũmbano woo ũtee na kwambĩĩsya kwĩkĩsya ndeto. ACC ũsu endee na ũneena na ala watiwa namo nthĩnĩ wa ũmbano ũsu. Naona kuna mkutano hapa. Mkutano wangu iko hapa. Kwa hivyo, ACC ũũ nĩwaweta kana kĩla mwene nthĩ ena ũthei wa kwĩka ũndũ ũkwenda, ĩndĩ ungu wa mĩao ĩweta kana ena kĩanda kya kũnenga ũsesei kĩla ũmwe, vala waweta ene nthĩ asu matia mũkutano wake nũkũmantha mũthenya ũngĩ na kũthi kũtwaĩĩsya mũkutano no kana amanthe ũsũngĩo wa mathĩna aa. Kwĩanana na mũũngamĩi ũla ũũngamĩe mbũsĩ ila syĩthĩĩtwe syĩtavwa kĩthangathĩ kauntinĩ ya Kitui, Benjamin Mwanzia, nĩwaweta kana kĩkundi kĩla kĩnengetwe ũthei ungu wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kĩtwaĩĩsye ũtavi wa kĩthangathĩ kĩsionĩ kĩĩ nĩ kĩla kya kĩkwamũ, na vala ene nthĩ namo makwoneka makwenda kĩkundi kĩu kĩvunzw'e mateũnengane itumi sya nĩkĩ kĩkundi kĩĩ kyaĩle kũvunzw'a. Ũmũnthĩ twĩ vaa twasya atĩĩ, nĩtwavunzya kĩndũ kĩtawa kĩkwamo. Nĩtwavunzya na nĩtwaleana na kĩkwamo. Na site group ĩla ĩneeneaa kĩthangathĩ vano nĩ ya kĩkwamo. So, nũndũ nĩ vaa ta chairman wa Timber Basin ĩla ũngamĩe kĩthangathĩ kya Kitui, maĩle kweteelwa nĩ kĩla tũmũelesye, makũlw'e makũlyo maseo, maelesye thĩna wa kĩthangathĩ nĩ mwaũ, impact ĩla yĩ vano ĩkũaffect andũ ma kwa Mumo nĩ myaũ, nĩ kenda nookĩla nĩsũngĩe kĩla kyaĩlĩte. Nĩ vaa ta chairman wa Athi River Basin, na kĩkwamo nĩ one of my site group katika maũndũ ma kĩthangathĩ katika Athi River Basin. Ũmbano ũũ nĩwalalaka vanene ekali ma kĩsio kĩĩ na kwoneka manenge ndaĩa mbũthũ ũmbano wa mũnene woo wa ũsesei, kĩndũ kĩla kĩete mokũlyo nĩ kĩene nthĩ aa matia ũmbano wa ACC, makivũ na anini moo ala mevikĩte kĩsionĩ kĩĩ no kana kũmantha ũsũngĩo wa mathĩna ala methĩĩtwe meilalamĩkĩa. Mengine tutafanya na tutafanyia mahali tutaona inafaa tufanyie, tuendelee kujadiliana kuhusu mambo yale ambayo inafaa kushughulikiwa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũitanĩsya na maũvoo asu make Onesmus Kyalo nĩ kana ngwatanĩo ya ene ngalĩ sya matatũ ya LETWA, ĩla nĩ Lower Eastern Transporters Welfare Association, nĩyenda andũ ala methĩĩtwe maiũngama kona syĩ kĩvathũkany'o ũtee wa lelũ mavetangwe na vandũ vake maovisaa ma inspectorate mayĩthĩwa maithũkũma wĩa ũsu kwa kĩla meũteta kana andũ asu methĩĩtwe maithũkũma vathũkanu na mĩao. Daniel Mwongela na maũvoo aa. Nĩna kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla woo Duncan Mbithi Masai nĩmaelesya kana maseũvisye ngwatanĩo ĩno ya LETWA ĩtina wa kwĩthĩa ngwatanĩo ĩla maneĩ mbeenĩ ĩna ũũngamĩi ũte mwaĩlu, vala yu maelesya kana nĩmekũendeea ũthũkũma ungu wa ngwatanĩo ĩno ya LETWA na kũthũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Mwandu Wavinya Ndeti. Twĩ na ũtanu ũmũnthĩ nĩtwethwa na ũmbano kũya kwa transport, ũmbano ũla ũ touch maũndũ maitũ ma ũkui. Nũndũ ve nguluvu ĩmwe ĩkatisye kwĩyosa ta yo superior vaa katika kĩwanza kya Masakũ. Na kĩla ngwenda kĩmanyĩke nĩ kana ithyĩ tĩnatoa, tĩnenthaa katika association ĩsu yĩtawa LETWA Mamoa. Na yu ĩla tĩnesie kũatĩĩa tethĩa ĩ Mamoa yĩtongoew'e na andũ mate mĩtokaa. Ve andũ mevo mate mĩtokaa. Na ndũ ũndũ ũtonya ethwa ũtongoesye andũ ma mĩtokaa ũte mĩtokaa. Na ĩla tũkie tamanya kĩu, ithyĩ tauma, na takwata nzĩa tathi, na tathi ta form association ĩngĩ yitũ ĩkwĩtwa LETWA. Na kĩla tĩenda ũtavya county government ya Masakũ, ithyĩ tĩ ĩtina wayo, na tĩthũkũmaa tĩ ĩtina wa silikalĩ ĩla yĩũngamĩwe nĩ Wavinya wa Ndeti. Na Wavinya nĩ kĩveti kĩ ndaĩa mũno na kĩthukĩĩasya andũ. Tĩmwĩa kana yu nũndũ vaa ithyĩ nĩtĩaanie, tĩ elĩ, kwĩna LETWA na kwĩna Mamoa. A recognize entity isu syonthe ta tĩũthũkũmĩa vaa Masakũ, na tĩ ma vaa Masakũ. Ithyĩ ona ĩ recognize mamoa, ithyĩ tĩi na thĩna. Lakini ũndũ ũkũ recognize mamoa, atũ recognize. W'o ĩvindanĩ nĩ menda ene nthĩ ala maũngamĩtw'e kũna kũndũ kwosanasya koti na kũna ngalĩ visa mavetangwe, na vaitũmĩwa maovisa ma inspectorate ala matonya ũthũkũma ene nthĩ mate kũekea ngalĩ ona ĩmwe. Ĩngĩ maikũlya ũũngamĩi wa kyoo kĩla kĩ vaa kĩwanzanĩ kya bus ũsenzw'e, ũndũ wĩthĩĩtwe ndũtetheesya andũ ma mũika aingĩ ala me kĩwanzanĩ kyu mate na mawĩa. Na nũndũ nĩmanengiwe kyoo kĩya, ithyĩ tĩ aseo na mũsimamo witũ no ũmwe. Ĩla tĩnaĩ na ngavana anaisye kyoo kĩnewe youth. Ithyĩ tĩũngamĩte kĩnewe youth kana kĩnewe athũkũmi ala matũaa vaa stage. Vaa tĩ na makanga maingĩ mũno matũaa vaa stage. Na nĩmatonya o kũũngamĩa kyoo kĩya. Ve na athũkũmi maitũ me vaa meũsomethya syana, mena mbaka syana syĩ university, na maĩvaa fees, na makew'a pinji ila maĩvaa. Yu tĩasya, either netha kĩu newa youth, kĩnewa aũme aa me vaa kwitũ stage, nũndũ no matonya ũmanage. Na kĩla kĩngĩ, ithyĩ tanengane mbaka wa kwambĩlĩĩlya. Wa kwambĩlĩĩlya, aũme asu maendeea na ĩndwa maimani kyoo kĩya, tĩkaete athũkũmi aa maitũ me vaa stage. Makanga aa maitũ maima mamaumye, matiwe maimani kyoo. Nũndũ kyoo kĩya no kũuta kĩw'ũ na tissue. Full stop. Kĩinĩte experience ĩngĩ mbingĩ. Kyoo kĩu chairman waweta, kyenda ũnengwe empower youth. Youth na athũkũmi aa me kĩwanzanĩ maina capacity na andũ ma mĩtokaa. Ithyĩ ene mĩtokaa twĩ na capacity ka mbesa sitũ, lakini andũ aa aingĩ me vaa kĩwanzanĩ maina wĩa. Manewe kyoo kĩ marani na bosi ila makendaa maikwata kuma vu makaitũmĩa kĩkundinĩ syoo. Na yaema ĩkũu, nĩtũtangaasa kyamĩta kĩvu. Ithyĩ twaletwa twĩ na capacity ka kwete tissue, twĩ na capacity ka kwete kĩw'ũ, nĩ kenda kyoo kĩkambonekane free, ti organize ũndũ kĩũthũkũma. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya bus, kauntinĩ ya Masakũ. Mbaĩ ya Kamba ĩla yĩkalaa kauntinĩ ya Kilifi nĩyaseũvya mwavulĩ ũla meũthi ũtũmĩa kũsukumĩa agenda syoo sya kĩũteti. Maineena kĩkalonĩ kĩla kyaĩte vamwe aũngamĩi ma mbaĩ ya Kamba kuma sub-kauntinĩ mũonza, mwene kĩvĩla wa mwavulĩ ũũ ũla ĩla nĩ mbaĩ ya Mbaitũ, Andrew Mũthoka, nĩwasya kana nĩmeũkwatĩanĩa na atongoi onthe anyuve kwĩkĩĩthya kana mwavulĩ ũũ woo nĩwaunĩka kĩmaendeeo na kĩũteti. Kila mtu ama kila jamii inajipanga. Pia sisi tunajipanga kama jamii ya Kilifi ili kuhakikisha tuko ndani ya uongozi unaoendelea, tuko katika serikali zinazokuja, na sababu ya kuwa na vikao ni kujaribu kujua kule nyanjani, katika jamii yetu kunaendelea vipi, ili kule ambako kunavuja tunaanza kurekebisha. Tumepanga kwamba serikali wameweka ile tume ya IEBC, pia sisi tumeanza kujipanga katika mwelekeo huo, ili sisi kama wafaidi ama watu wa Kilifi ambao tumekulia hapa, watoto tumezalia hapa, wanasomea hapa, wakati watakuwa wanafaidi na zile vitu vinahitajika vya kisiasa, uwe na sisi kama jamii yetu, uwe tuko ndani, kwa sababu tutakuwa tumeshiriki katika zoezi lile la kuchagua viongozi. Na sisi tutajipanga. Kama vile chairman amesema, tutakuwa na mkao ya kulaunch hii kaunti yote. Tutakutana mahali pamoja, tutaalika viongozi ili tukaweze kuwa nao siku hiyo, tuwaelekeze, tuwaambie mipango yetu, ili watushirikiane na sisi, watushike mkono mahali ambapo itakuwa tunahitaji. Nashukuru kwa sababu tumekuwa na viongozi ambao wamekuwa wakishirikiana na jamii yetu. Akamba tũye tũthaĩkĩte ĩvinda yasa, na ũkesa ĩthĩa syĩndũ ila twaĩle kũkwata sitũ vaa katika kaunti tũiũkwata. Kĩtumi kĩmwe nĩ kwĩthĩwa ve andũ angĩ mendete mavu moo mũno, na angĩ masembaa kĩla maovisinĩ mayasya, "Ninyie Mũkamba, ninyie Mũkamba." Na ĩndĩ yu Mũkamba nĩwĩvie, na nĩtũmbanĩte, na nĩtwakomanie ĩngĩ, na nĩtwakomana ũmũnthĩ, na twatũngĩa ovisi nesa wa Mũkamba, Kilifi County yonthe. Yu ala andũ manasembasya mavu moo vaa mayasya nĩmo Mũkamba, ĩvinda yoo nĩyathela. Kwoou kuma ũmũnthĩ, nĩenda ũneena atĩ, ta nĩ kyama kya Kilifi County, Akamba onthe twatũngĩanĩa ngalawanĩ ĩmwe. Yu ngalawa ĩĩ nĩyo ĩkũthi yĩingya andũ mũingo wosi ngalĩko ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ ya mbaĩ ya Mbaitũ. Na mũndũ w'onthe Mũkamba wa Kilifi County oke alike katika mbaĩ ya Mbaitũ, nĩ kenda tũtonye kũthi twĩ kĩndũ kĩmwe na kũtambya. Na ethĩwa nĩ mũndũ wĩ na kaũndũ kake ũkwenda kana ũkwenda kethukĩĩw'e. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela viliki wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Sharon Ndinda Nĩwe wandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Betty wa Mwania, ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla.